Amai ohin kualia bamaluk sirahotu nudar presidente republika nomos nudar sidatang ida nebe preocupa ho itenia povo itenia país nomos comunidade sira ia mondo toma awahu kualia kona ba ameaça usi moras coronavirus COVID-19 Ita hototo ronona kona ba virus fomu itane. Mora saat nebe daet ba mai no lai stebes ia mundu toma. Halu mundu toma preocupa. Ita tau to sai paniku la ajuda ita asuru virus ia. Importante ma ko insaita prepara an. No ajuda maluk sira selu prepara sirnia anmos ia munisipi hototo. Liliu e tenia malu que idoso sira. Nebe sofre ela com mora selo. No e tenia membro comunidade sira, nebe vulnerável liu. Ita rototo, Estado no sociedade toma. Tem que folima ma malu, a tu prevene no controla coronavírus. Caritama e a Timor-Leste. Enquanto ita prepara anda da um rasuro vírus corona, mos desastre natural botida e a município de Dia 13 de março, Liubá, Udam Vod no Bessai. Dia Mota Maloa, Becosi, Becora no Hera. Não foi consequência a ato no Boteves, vai ter nenhuma. O relatório do Icos Liu, o Serviço de Proteção Civil. Com a data 19 de março, Dia Mota Lori Jovem ainda tomate. Ema na Inhat, Retancane, no Itania Ema Rio, Rua Nulo, Recinhat. Atustolo Ruanulo Resihar, maka afetado husi BSI ia capital dili. Dili sai cidade taholara. Uma naksovu KA, familia bara klakon sasano aihan. Agora sai regaun sai makas. Presidente Republika ato hakuak bot no solidaridade ba malu ka afetado sira, ya tempo halerik no susaro uoi, nebe hatodan senio moris, toa hinoro.